يجعلنا من الفاعلين، فاز بالإيمان واليقين. اللهم صل على سيدنا محمد إمام المتقين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون. صدق الله العظيم. Takzim ngon peuhormatan nyang lôn tuan muliakan keupada sigeunab dewan juri, nyang lôn hormati keupada peuseureuta, keumudian keupada seuluruh kaum muslimin nyang lôn hormati, seumoga neurahmati lé Allah Taala. Dewan hakim nyang mulia, sidang talabah nyang meubahgia. Udeb umpama peurlombaan, kiban saboh lomba, teuntée na nyang talo, na nyang meunang. Meunan kheueh keuhidupan. Taputa siat aci taingat nyang mana manusia nyoe neuciptakan dari ie nyang hina, nyang di dalam ie nyan teukandong meuploh bahkan meureutoh embrio. Keumudian meulet-let, meuplueng-plueng, meuawai-awai trok bak ovo. Embrio nyang awai phon trok nyan kheueh tampil sibagoe peumeunang. Nyang treb bak treb meuubah keu alaqah seugumpal darah, keumudian mudeughah ka jeuet keu asoe, sampoe trok bak tahap ahsani taqwim, embrio ka jeuet keu sibagoe sidroe manusia. Meunan kheueh udeb. Geutanyoe adalah embrio nyang meulet-let, meuplueng-plueng, meuawai-awai trok bak ovo, yaitu keumeunangan. Tapi problema jih uroe nyoe, le that estimasi atawa peunafsiran nyang salah bak boh makna meunang, seuhingga cara untuk meugapai keumeunangan ka meunyimpang, ka meulet keureumeue meupeuleueh santan, meunan haba tamsilan. Maka bak keuseumpatan kali nyoe, takalon siat dah ureuëng nyang meureumpok keumeunangan versi Al-Qur'an nyang ka kamoe rangkum dalam pidato beujudul Ngon Iman Tagapai Keumeunangan. Dewan hakim nyang mulia, sidang talabah nyang meubahgia. Tameuudeb jiôh dari kur Rasulullah, seuhingga barometer atawa tolak ukur keumeunangan pih ka meuubah-ubah. Na nyang beuranggapan bahwa keukayaan adalah saboh keumeunangan, seuhingga nyang jeuet keu bahan peutimbangan adalah péng. Péng teubiet, péng tamong, meulet-let bak mita hareuta, meutiga-tiga bak peuleueh kaya. Hingga akhé jih tateupeue bahwa nyan hanyalah seubatas bayangan fatamorgana, kareuna le that tokoh-tokoh dunia, ureuëng-ureuëng kaya beukeulimangan hareuta tapi batén lam meudeurita, keunong seurangan insomnia, hana keuteunangan dalam jiwa, frustasi, keucewa kareuna meusangkot-sangkot ngon manusia, bahkan depresi, teukanan mental, gangguan jiwa. Pungo, pungo kareuna hareuta. Teusimpollah bahwa keumeunangan rupa jih kon lah milék ureuëng nyang le hareuta, tapi bagi ureuëng nyang beuseumayam iman di dalam dada. Meunan neupeugah lé Allah dalam Quran surat Al-Mukminun ayat peurtama, "Qad aflahal mu'minun," sunggoh meuuntông ureuëng-ureuëng meuiman. Aflaha neutafsirkan deungon kata faza, meunang. Maka nyatalah keumeunangan milék ureuëng meuiman. Seuhingga PR geutanyoe uroe nyoe, apabila hawa teuka meunang, maka beurôh droe lam golongan meuiman. Adapun keu takrif iman adalah i'tiqadu bil qalbi wa iqraru bil lisan. Iman meunurot syarak tayakini deungon até, taakui deungon lisan, seupadan ngon peurbuatan. Bila seupakat até ngon aba, seupeuneugah buet ngon peurkataan, iman neupeunan. Aci takalon siat iman geutanyoe uroe nyoe nyang cukôp hayeue bila taeu bak lisan, tapi leumoh bak peurbuatan. Bék tapike keunong bajée jubah meuija krông ngon keupiah ka jroh iman, tidak semudah itu, Ferbuso. Kon nyan keu ukoran meuiman, silapeh ilée ka na iman ngon tatem jak u dayah tapeutoe droe deungon Allah. Tapi bila takalon hadis Nabi nyang neuriwayatkan lé Imam Bukhari, neususul lam Matan Arba'in lé Imam Nawawi, dari Abu Hurairah Rasulullah neupeugah, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyakul khairan aw liyasmut." Barang sigasoe nyang meuiman keupada Allah, meuiman na uroe dudoe, maka peugah peuneugah nyang gét, atawa taiem bék peugah haba. Meunyoe nyan keu ukoran meuiman, kira-kira peue ka jroh iman? Peue ka jroh iman bila lam siuroe-uroe na 10 droe manusia sakét até wab kheun geutanyoe. Ngon kareuna lisan hana tajaga, sakét até gob ngon haba gata. Jiôh that dari kata meuiman. Padahai kheun Rasulullah, bila geutanyoe meuiman, "Falyaqul khairan," beujroh peuneugah kheun Rasulullah. Bila "Falyaqul khairan" han tapeubuet, maka "au liyasmut," taiem bék peugah haba. Meunan. Dewan Hakim yang mulia, sidang talabah yang meubahagia. Maka, keuiman lé geutanyoe ka tayakini dalam até, ka taakui deungon lisan. Jadi, teuh kriteria ureuëng meuiman? Deuh dalam lanjutan ayat nyang lôn tuan bacakan, "Qad aflahal mu'minun," sunggoh meuuntông ureuëng-ureuëng meuiman. Soe al-mu'minun? Al-mu'minun alladzina hum fi shalatihim khashi'un. Ureuëng nyang khusyuk lam seumbahyang. Khusyuk zahir lagée cuntoh meulét bak seumbahyang. Kareuna al-ujlah minasyaitan. Meukarat-karat nyoe peukara dari syaitan. Teuma seumbahyang geutanyoe uroe nyoe hana sie até jamaah, tapi seuah sidroe, meujan-jan three in one, lhée boh rakaat siminét siap. Teuma teungku ék hase, hase, kiban han hase, Fatihah, Fatihah syaitan, rukuk i'tidal sujud syaitan. Buet bak syaitan badan di gata, raga lam seumbahyang, jiwa bimbang pike keu donya. Pakon? Kareuna iman hana gét beuseumayam di dalam dada. Seubab al-mu'minun alladzina hum fi shalatihim khashi'un. Sibagoe kriteria nyang keudua, walladzina hum 'anil laghwi mu'ridun. Ureuëng nyang peupaleng dari hai-hai nyang lagha. Lagha lam tafsir adalah kullu ma la ya'udu 'ala syakhsi minhu faidatu fid dini awid dunya. Suatu buet atawa haba nyang hana meufaedah, boh faedah agama atawa faedah donya. Kana qaulan au fi'lan, boh bak buet atawa haba, makruhan au mubahan, buet nyang meukruh atawa nyang boleh-boleh saja, kal hazli wal la'ab, lagée lalo bak peurmainan. Jameun nyoe seuolah-olah ka lazem, aneuëk muda hana hayeue teukeudi hana meu'en game, nyan duek jimeukumpôi meu'en PUBG ngon Mobile Legend, cikon, cikon, cikon. Sagoe nyoe cikon, sagoe jéh cikon, abéh umu ban mita-mita cikon. Dari muda phon cikon, sampoe tuha cikon, nyan cikon nyan keuh tinggai seumahyang. Oh, teungku lôn hana tinggai seumahyang, paleng kureueng teulat seumahyang. Nyan hanjeuet kureueng lé, lalée dalam buet lagha. Pakon? Kareuna iman hana beuseumayam di dalam dada. Seubab al-mu'minun alladzina hum 'anil laghwi mu'ridun.